Кэнники сылларга Уус Таатта кулууба олус тымныы буолан, ону ааһан хаарбах туруктааҕа биллэн, суһаллык өрөмүөн ыытар сорук турбута. 9 ый кэриҥэ былааннаах үлэ түмүгэр кулууп дьиэтэ билигин итиинэн илгийэр. 220 миэстэлээх көрөөччү саалата сымнаҕас кириэһилэлэринэн киэркэйэр. Манна кулууп иһигэр зал, зрительнай зал муостата акылаада уонна муостата барыта уларыйда. Ити сыанабыт акылаада эмиэ. Кулууп өрөмүөннэнэр кэмигэр спортивнай киин культура храмынан буола сылдьыбыта. Аны өрөмүөн үлэтэ билигин манна күөстүү оргуйар. Бильярд оонньуур, дьарыктанар анал хостор баар буолбуттар. Биир дойдулаахтарын көмөтүнэн ититэр ситим батареялара ылыллан бэлэм сыталлар. Эрдэтээҥҥи туохпут наһаа олох айгыраабыт эргэ баҕайыта олох аварийнайынан турбуппут. Сөп. Билигин да үлэтэ бара турар. Һылааска холбонуу сварочный үлэ буола турар билигин. Онтон уокка холбонооһун үлэтэ барыа. Онтон бэйэбит баҕарарбытынан таһаҕа дьыгыллы үлэҕэ киллэрэр инибит. Ахсынньы ыйга кытыллар үйэҥ-ардай үбүлүөйдэрин бэлиэтииллэр. Тэрээһин үлэ ыытыллан, былаан да үгүс. Бу нэһилиэккэ олорор мантан куорсун анньынан тахсыбыт түөрт данча олохтоох мелодистарын ырыатын-тойугун бар дьонноругар иһитиннэриэхтэрэ. Кулууппут биһан сыллаах үбүлүөйүн көрсөр дьоро киһээбитигэр нэһилиэкпит урукку кулуупка үлэлээбит бэтэрээннэрин уонна талааннаах дьоннорун ыҥыран дьоро киһээни тэрийиэхпит. Ахтан-санаан урукку уруккуларын ахтыһан-санаһан үлэлээбит кулууптарыгар кэлэн дьоннорун һэргэлэрин көстөн барыахтара. Бу курдук үбүлүөйү көрсө үгүс үлэ барда. Кулууп иннэ бэрт тупсаҕай көрүҥнэннэ. Уоттаах-күөстээх остуолбалар сандаардылар, олорор сынньанар сир баар буолла. Күрүө-хаһаа саҥардылынна. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта.